Beth sy'n wych am weithio am maes twristiaeth a lletygarwch? Gofynnon ni weithwyr o y Trewythen. Dwi'n gweithio fan hyn yn y Trewythen rhan amser, 2 diwrnod wythnos yn wneud front of house, so mae o'n chydig o bopeth i fod yn onest. Mae lletygarwch yn allu fod yn swydd rhan amser fel dwi'n wneud ac hyblygrwydd yn ffantastig achos dwi'n mond gweithio 2 diwrnod a dyna beth dwi'n hoffi dim byd llawn amser fan hyn achos dwi'n mwynhau y cyllid hefyd. Dwi'n hoffi gweithio gyda tîm. Dwi'n yn gweithio fi'n hos, ond amser cinio a coffi a pethau dyn ni yn brysur iawn, a dyn ni'n gweithio yn ffantastig fel tîm. Fy hoff rhan am gweithio yn lletygarwch, dwi'n gweld pobl, dwi'n licio siarad i bobl, cwsmeriaid gwahanol. Mae'n gwahaniaeth nais. Ymunwch ar rhai sy'n creu profiadau. Gweithiwch ym maes twristiaeth a lletygarwch. Dysgwch rhagor yn cymru'n-gweithio.llyw.cymru. Cefnogwyd gan Cymru'n Gweithio, Gyrfa Cymru, Llywodraeth Cymru a Chronfa Gymdeithasol Ewrop.